Bebek arabası alıp satacağımız bu serinin ilk bölümünde bebek arabasını satın aldık. Ufak bir temizledik diyelim. Tam yıkadık denemez. Şimdi de kırık parçasını onaracağız. Ardından güzel bir temizlik yapacağız. Çeşitli ilan yayınlanan sitelerde paylaşacağım ve buna ek olarak işte Facebook'taki o market kısmında ilana gireceğim, ayrıca Facebook gruplarına gireceğim. Değişik bir serüven oluyor. Bakalım bu yolda neler öğreneceğiz. Bu bebek arabası videosunu çekerken bir plastik kaynak makinesi sipariş ettim. Sizlere plastik kaynak nasıl yapılır bununla ilgili bir video da çekeceğim. Çünkü biraz araştırdığımda şunu gördüm. Her evde mesela makas oluyor ya, bence her evde plastik kaynak makinesi de olmalı. Çünkü evde bir sürü plastik parça var ve bunu onarmak çok basit. Bir kere nasıl yapıldığını ben canlı olarak göreyim. Böyle şeylere elim yatkındır zaten, çabuk öğrenirim. Bundan sonraki ticaretlerde eğer gerek olursa plastik kaynağı kendimiz yapacağız. Ben bunu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelin birlikte plastik kaynak yaptırmaya gidelim. Ya da en azından bilgi almaya. Arkadaşlar birkaç tane plastik kaynakçı gezdim ama bu işi almadılar. Yani çok pahalı bir iş değil. O yüzden hani daha önemli işleri alıyorlar diye tahmin ediyorum. Ama plastik kaynakçı Ahmet Usta, Ahmet abi. Telefon numarası burada yazıyor. Eğer sizin de plastik kaynak işiniz olursa buraya gelebilirsiniz. Ahmet abi çok cana yakın birisi. Biz de az önce tanıştık. Herhangi bir reklam falan filan bir şey değil bu. Çok içtenlikle söylüyorum bunları. Diğerleri almadı bu işi ama Ahmet abi aldı sağ olsun. Şimdi onaracağız. Evet arkadaşlar, izlediniz. Ahmet abimiz bebek arabamızı onardı. Şimdi bunun satışı için temizleyeceğiz. Ardından ilanlara gireceğiz. Ahmet abi teşekkür ederiz. Eyvallah, biz de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Her türlü ihtiyaca yardımcı oluruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bebek arabamızı da alalım. Haydi görüşürüz abi. Hayırlı işler. Arkadaşlar bu arada size şöyle göstereyim. Buraya bu demiri atmasa da olurdu. Çünkü plastiği erittikten sonra zaten bu buna yapıştı. Sadece daha sağlam olması adına buraya bu demiri attı, eritti üstüne. Burayı tutması için de bir tane vidayla bunu buraya oturttu, sıktı. Bu artık hiçbir şekilde buradan kopmaz, kırılmaz. Parçanın çalışmasında da herhangi bir sorun yok. İşlem bu kadardı. Herhalde bir 10 dakika 15 dakika falan sürdü yapımı. Bu bebek arabasının kırık parçası sorununu çözebildiğimize inanılmaz mutluyum ve çok hızlı oldu bu. Ustamıza teşekkür ederiz. Gerçekten inanılmaz sevdim kendisini. Herhangi bir bir para alarak reklam yapmıyorum. Sadece gerçekten işini güzel yapıyor. İnsan iletişimi çok iyi. O yüzden size öneriyorum. Gittiğinizde memnun kalacağınız bir usta kendisi. Ben ilk defa bugün tanıştım. Daha önceden bilmiyordum ve zaten bu tarz bir işim de olmadı. Hiç plastik kaynak yaptırmamıştım. Arkadaşlar şimdi birlikte bunu güzelce bir temizleyeceğiz. Ardından fotoğraflarını çekeceğiz. Fotoğrafları çektikten sonra bunu çeşitli yerlerde ilanlara gireceğiz. Bu video Part 2. Eğer ki kanalda Part 3 yoksa bebek arabasını satamamışızdır demektir. Eğer Part 3 yoksa bu tarz işlere girmeyin. Ben denedim. Olmadığını size göstermiş olayım. Burada denediğimiz her şey zaten olmayacak. Denemek demek başarıya ulaşacağız demek değil. İhtimaller dahilinde başarı da var elbette. Ama yapamaya da biliriz. Elbette ki her girdiğiniz iş başarılı olmayacak. Bunu ben çokça yaşamış bir insanım. Ama denemeyi de çok severim. Herhangi bir şey kaybettirmiyor. Bugün yeni birini tanıdım. Plastik kaynak nasıl yapılır onu az buçuk öğrendim. Yani önemli olan her gün kendini geliştirmek. Bu videolarla da siz de bunları öğrenmiş oluyorsunuz. Plastik kaynak aslında beklediğimden çok da basit değilmiş. Yani tam beklediğim gibi bir şey.
2 tane plastik parçayı, kırık olan parçaları tekrar birleştiriyorsunuz. Bir şekilde onu öyle tutuyorsunuz. Ustamız bunu taşlarla yaptı. Taşlar sayesinde o parça böyle kaldı. Ardından onu ısıttı. Isıtınca zaten plastik birbirine yapıştı. Onu güçlendirmek için de plastik kelepçeler var ya, bir ucunu bir ucuna takıyorsunuz, böyle cırt diye sıkıyorsunuz, bir daha o açılmıyor. Aynı onun benzeri var. Onun siyah olanı. Üstüne de onu eritiyor. Videoda gördüğünüz bir demir parça var. Onu da bana sordu. Dedi ki daha sağlam yapayım mı dedi. Yap abi dedim. Hani ne olduğunu görmek için yaptırdım. Güzel gözüktüğünden falan değil. Ve bunu alacak olan kişi de, eğer satabilirsek, bunu alacak olan kişi de uzun süre kullanabilsin diye zaten sağlam yaptırdım. Bu parça da yine aynı sistem, yani üstünde eritti, o öyle durdu yani. Bütün olay sıcaklık burada. Plastik kaynak makinesinin siparişini zaten vermiştim. Geldiğinde tekrar söylüyorum. Geldiğinde onunla da size videolar çekeceğim. Nasıl yapıldığını en azından öğrenelim. Bebek arabası değil, başka bir şey de lazım olur bir gün. Bu seri şu an beni çok mutlu ediyor çünkü ilk defa bir YouTube videosu için yeni bir kişi girdi hayatıma. Yeni birini tanıdım ve herhangi bir durumda işimi yapabilecek bir insan. Bir daha plastik işim olursa yine kendisine gideceğim. Zaten hayat tamamen bağlantılardan ibaret. Bugün de mesela birisi beni aradı. Dedi ki böyle böyle duvara bir tasarım yaptıracağız. Ben tasarımcı değilim ama tanıyorum yani. Bunca iş yaptık bugüne kadar. Hepsinde birilerini tanıdık. Zaten yola çıkınca çevreniz gelişiyor. Ben de bağlantımı kullanarak kendisine ulaştım. Onu ona bağladım. Şu an onlar iş yapıyorlar mesela. Bunda da mesela aynısı olacak. Birisi bana yazacak. Kanka böyle böyle bir plastik işi var. Kim yapabilir? Ben ona yönlendireceğim. Ahmet abiye biri diyecek ki ya YouTube için kamera bakıyorum falan. Ahmet abi beni arayacak. Kardeşim böyle böyle hani YouTube'la ilgilenecek birisi var, sizi bir tanıştırayım falan. Ya bütün olay network yani. Bu böyle büyüye büyüye giden bir şey zaten. Her insan her zaman lazımdır. Kimse hayatınızda gereksiz değil arkadaşlar. Kime nerede ihtiyacınız olacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Bu menfaat değil ama hani işinizi yaptıracaksınız birine ve onu tanıyorsunuz yani. Bunun bir eksisi yok. Her neyse hadi gelin başlayalım. Bebek arabasını temizleyelim. Bebek arabamızın yıkamasını tamamladım. Kurumaya bıraktım. Gün bitmeden fotoğraflarını çekeceğim. Evet, serinin ikinci bölümünde bebek arabasının plastik kaynağını yaptırdım. Ardından güzelce bir yıkadım. Fotoğraflarını çektim, ilanlara girdim. Şimdi ilanlara girerken video çekmek istiyordum ama çok gereksiz bir an olurdu yani. Ben ilanları yayınladım. Şu an birkaç tane ekran görüntüsü sizinle paylaşıyorum. Karşıma çıkan Facebook gruplarında da ben bunu paylaşacağım. Olabildiğince kısa sürede satmaya çalışıyorum. Fiyatı 3250 TL olarak belirledim. 750 TL'ye mal ettik. 150 TL onarımı için ödedik. Toplamda bize maliyeti 900 TL oldu. Benim yazdığım fiyata %100 bir pazarlık teklifi gelecek zaten. Bu sebeple çok azıcık, ya 3000 yazma niyetim vardı. 3250 yazdım. Çünkü yazacaklar, diyecekler ki 3000 olursa alayım. Böyle ikinci el satış yapanlar iyi bilirler. Ben de daha önceden bu konuda çok deneyim edindim. Hiçbir zaman istediğiniz fiyata satamazsınız. Hiçbir zaman ilanda yazdığınız fiyata gitmez. Her zaman altını teklif ederler. Bu sebeple fiyatı 3250 lira yazdım. Zaten kendiniz de aratırsanız bu bebek arabasının normalde zaten bu fiyatlarda satıldığını görebilirsiniz. Ama mesela ben de bunu yapıyorum. Örnek veriyorum, ikinci el bir ürün satın alacağım. Fiyatı 5000 lira. Ben diyorum ki 4200'e vereceksen alayım. Hani direkt ben de bunu yapıyorum. Hani pazarlık yapıyorum direkt aslında. Ya o sebeple böyle bir çıtırdan 250 liralık bir pay bıraktım. Çünkü niyetim 3000 liraya satmak. 3000 TL'ye farklı bir ürün almak. Bu ürünün alım satım işlemlerini yine sizinle paylaşacağım zaten. Dediğim gibi biz bu seriyi hani katlaya katlaya bakalım nereye kadar çıkartabileceğiz. Amacımız bu. Eğer ki bu serinin 3. partı kanala yüklenmezse bir süre sonra, bilin ki satamamışım, elimde kalmıştır. Bu videonun açıklamalarına yazarım. Şu tarih oldu hala satamadım ya da şu tarihte sattım videosu burada diye atarım. Bu serinin 3. partı eğer bebek arabası satılabilirse gelecek. Satılamazsa, ki bu da mümkün ihtimaller dahilinde. Bunu videoda da söyledim zaten. Yapacağınız her iş tutacak diye bir şey yok. Biz sadece şu an deniyoruz. Hani yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu? Ben de bunu sizin adınıza deniyorum aslında. Yani arkadaşlar, satamazsan o çok kötü işte elinde kaldı falan filan gibi düşünmeyin. Çünkü varsayıyorum ki satamadım.
gider ihtiyaç sahibi birisine kendim veririm yani. Bunda kötü bir durum yok zaten. Bu süreçte olabilecek en büyük eksi 3. partıyı yükleyememem olur yani. Bu kadar. İhtiyaç sahibi birine verirken onu videoya çekecek değilim yani. Ben size fikir olsun diye ben bunları paylaşıyorum. Hem bu videoların şöyle bir güzelliği de oluyor. Umarım bu da size bir fikir verir. Bu izlediğiniz video gerçekten içtenlikle söylüyorum. Umarım sizde de bir ışık yakar. Çünkü mesela ben bebek arabası buldum. Aklıma o geldi. Sizde başka bir şey olabilir. Başka bir ürünü tamir edip tekrar satabilirsiniz. Asıl zaten önemli olan fikir yani. Benim belki bu fikir güzeldi belki ama bebek arabası yanlış seçenekti. Bilmiyorum. Belki çanta, yırtık bir çanta alıp diktirip satmak belki mantıklı. Deneyeceğiz, hepsini deneyeceğiz. Bakalım. Şimdilik sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer part 3 gelirse orada da görüşürüz. Gelmezse dediğim gibi ürünü satamamışım demektir. Başarısız olduk demektir. Başka videolarda görüşmek üzere.